Kov shiq bala smq jawr tiqjawr nar-aq, mirtsaq tiqsiq lanr taf-eu aqda nanq mae arlawq. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu aqda deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Aqda nan laer aer-eu heu, mirtsaq tiqsiq lanr nae mirkhanq 80 khanq aerghaq ni jan mae arlawq. Mirkhanq 80 khanq aerghaq ni aqda nan-anr noeqkeuv-awr, aqda deuq-anr taqhuiq taqmanr, aqda deuq-anr bae guiqlanq huiq khof naeq-eu, aqda deuq-anr lafsawq bif-eu, aqda deuq-anr guiqlanq sharnaeq-eu, aqda deuq-anr noeqpoeq taqpoeq naeq-eu heu jan-eu mae arlawq. Iqnan aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan nawmaf tsaqlawr nya-aer, dzeurlar-eu tsawrjeuq yuifni-or. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-aer guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef poer yawdaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqghanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr birtawf naeq-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr tiqpaw dzerdzaq-anr nae-aer, guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq-anr maqaer, bifnaeq damq naeqlaf deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqaer, nuisar of-eu jeq maqaer, tsaqler dzoerler-eu jeq maqaer, yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq deuq maqaer, mr ngae jaq khawf ngae dawr-eu guiqlanq deuq maqaer, aqmyanluf javluf-ur laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Jarlif tiqdeuv gui-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Jarlif tiqdeuv gui nae dzawgeuf kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 8 yawzaq 18-aer nae 19 mae arlawq. Dawqdaq yawhuiq 8 yawzaq 18-aer nae 19 mae arlawq. Aqkaq Jarlif-anr tiqpov laer gui-awr, Manq Jarlif-anr tiqpov laer par gui nae aqduimaf dzawgeuf taef-a arlawq. Pyurshuir myawqganq hawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya-awr, tsawrzir gmq-eu bawle zale-eu jeq ngar jawrgar jav-eu ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu hawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq, nawmaf-anr ngar bifnya ma laer boftaq-euq mae. Yagaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Manq Jarlif-anr tiqpov gui ma arlawq. ငါ၌ စည်းစိမ်နှင့် ဂုဏ်အသရေရှိ၏။ မြဲသောစည်းစိမ်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းပါရမီရှိ၏။ ငါပေးသောအကျိုးသည် ရွှေစင်ထက်မက၊ ရွှေထက်မက၊ ရွှေစင်ထက်သာ၍ များ၏။ ငါ့ကြောင့်ရသော အခွန်ဘဏ္ဍာသည် ငွေတော်ထက်သာ၍ မြတ်၏။ laer boftaq mae arlawq. Yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Heugar Jarlif heu tsanr boftaq-euq Manq Jarlif hawr-eu Aqkaq Jarlif-anr boftaq-euq durler nga arlawq. Aqciv cuiv naf beugar nga arlawq. Beugar-eu hmq nar-aq, aqjox nga laer ngeur nar-aq, Aqkaq gar jir yawmuiq-awr nae nuikhanr yawshir lar nya arlawq. Aqkaq Jarlif-anr boftaq-euq jeq arlawq, pyurshuir myawqganq hawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoertaef maqngeur, tsawrzir gmq-eu bawle zale-eu jeq khawf ngar jawrgar jav ma laer aer mae. Teumirnae muiqdui shawr duidui-eu shuir navmaqtser, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Manq Jarlif-anr nga taq laer ngeur nar-aq, ngaq-euq ngar jawrgar pyurshuir myawqganq jav ma laer aer-eu mae arlawq. Khanqsaer za-eu jeq hawr-eu zif-eu pyurshuir myawqganq, yawtsaq yawdawr-euq jeqbir ngar jawrgar jav ma laer aer-eu mae. Ngaq nae bif-euq arpoeq-aq, shuir taf-aer poeqdzaeq-eu, shuir shawr taf-aer par poeqdzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Shuir nyiq jeq jav nga laer mawrlar nga arlawq. ရွှေထက်မက ရွှေစင် laer aer-eu mae arlawq. Shuir taf-aer par poeq-eu taf-aer, ရွှေစင် taf-aer jir par poeqdzae jaer aqyawf bi jeq-a lawq. Aqmeq. Shoeq sanq laer aernar, shoeq aernar shuir nga lawq, sanq laer aernar yawshawr, shuir yor yor hawr-eu shuir shawr laer jav nga lawq. Aqkar dawq nar yor yor bae ngaq mae nya nya, taq-aer pawjawr deuq-aq ธรรมดา laer aer-eu mae lawq. ธรรมดา laer aer-eu mae lawq, ธรรมชาติ laer-a laq, ธรรมดา laer-a laq, arlawq. Manr-eu gar nar shoeq sanq laer aer-eu mae. Kae garkawv heu nmr taq, iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nuinoeq nuidur bifmuiq nya dzaeqdzaeq-eu-aq, aqda ghaq mae laer aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, Jarlif-anr hawle ngae ardanqbae sanqbof yawhuiq 6-eu bae larkeuv ngae, muiqdui dui-eu aqda tiqdav garkawv yamawr mae. Aqyawf tsawrmyanr jov kur nga lar ngeur nar, Noraq laer kur-eu mae. Aqda teuda nga taq laer ngeur nar-aq, Miqyaer-euq aerdawq tiqdawq-iq maqleur ni narhaq-euq mae. Miqyaer-euq aerdawq tiqdawq-iq maqleur ni, Miqyaer-euq aerdawq-anr gaqler-eu aqda tiqdav pyeuf mae. Teu-eu baqdanae, aqyawf Miqyaer aqyawf-anr kharaer lof-aer aqyawf mr baqdanae, aqyawf kharmr lof-aer aqyawf-euq zaqdeuq mrni, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq-awr nuinoeq nuidur bif-euq mae. Aqyawf nae kharaer-eu lof-aer zaqdeuq khawf mr-awr, aqyawf nae bif-euq nuinoeq nuidur lof-aer zaqdeuq khawf mr-eu mae. Teu-eu baqdanae Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer Noraq mr-euq mae laer boftaq gar yamawr mae. Gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqda pyeufluf-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq aerdawq-anr gaqler-eu aqda ma lor. Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-eu aqda ma lor. Miqyaer nae khaer-euq lof-aer mr-eu aqda ma lor. Miqyaer bimr mawf lof-aer mr-eu aqda ma lor. Miqyaer bidaef mawf lof-aer daef-eu aqda ma lor laer, aqduimaf aqdui-euq daefzir-anr yawqha ha pyaevcae sharnoeq geuf kar-eu laer cawq mawf mya-euq nyir deuq. Uqshoe aqduimaf nae aer ghae lof-aer aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aqdui-anr nuinoeq nuidur bifnya dzaeqdzaeq-eu-aq, aqdui-euq aqda mae laer aertaq ma lawq. Khoerlof durni, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-aq, aqduimaf aqda ma. Teumirnae, Noraq laer kur-eu Nawq-eq teughaq-euq anr jir, aqyawf-euq aqda pyeuf-eu Aqda Miqyaer, aqyawf-anr dawq ngaeq le ngae, aqyawf tiqdawq maqleur ni narhaq-euq mae. Aqyawf Miqyaer nae kharkhaer lof-aer aqyawf mr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, nuinoeq nuidur bifnya dzaeqdzaeq-eu-aq, aqda ghaq mae pyeuf mae. Aqmeq. Nuinoeq nuidur bifnya dzaeqdzaeq-eu-aq, Aqda Miqyaer pyeuf lof-aer, iqnan mirtsaq khoertav khawfni, aqda jawr-eu zaqdeuq yawqghaq navluf, heugar khar narhaq luf deuq, aqdui-anr nuinoeq nuidur bifnya dzaeqdzaeq-eu-aq, aqdui-euq aqda mae laer hageuf kar-euq. Aqmeq. Tiqpov-aq, meuq tiq meuq-anr tsawrmyanr yawdov-eu mawrkawr janr-eu aqda tiqda jawr mae jeq. Mawrkawr janr laer meuq nar ngaq mae nya, manr dawq nae aernar paqbur seqyaq, paqbur seqyaq, janqtaf taf byaq nae maqaer, janqtaf taf yo nae maqaer, taf taf-aer, arjir mawrkawr teumaf, khaqlaq mawrkawr teumaf, yama mawrkawr teumaf, aqnyoq mawrner mawrkawr teumaf, tsawrhaq mawrkawr teumaf tafdov nya-eu, janrmuiq nya-eu, janrdov nya-eu tsawrhaq-anr paqbur seqyaq laer kur mae. Taiq nar jawrkur ngar maqsiq nya. Aqkaq jir jawrkur ngar maqsiq nya. Janqtaf taf byaq taf yo nae mawrkawr tafdov nya-eu, arjir-eu mawrkawr, yaciv mawrkawr, khaqlaq mawrkawr, khaqdzer mawrkawr, aqjeq jeq mawrkawr, aqkuiq aqyaf mawrkawr tafdov nya-eu, tsawrmyanr dov-eu hawmuiq-eu arpoeq baw-eu mawrkawr tafdov nya-eu, janqtaf nae tafdov nya-eu deuq-anr paqbur seqyaq laer kur mae. Meuq tiq meuq-anr tsawrmyanr dov duidui-eu paqbur seqyaq tiq ghaq jawr-eu mae. Teu-eu baqdanae aqyawf khawfni aqli tiq li jawr-eu mae jeq. Aqli khoerli ghae aqyawf aqda paqbur seqyaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf aqda kharjanr lof-aer aqyawf janrcaw janrcaw-aer janr ngaejawr-aq, aqyawf aqda kharmaeq-eu lof-aer, aqyawf aqda daeq ngae pov daeq, maeq ngae pov maeq, toeqmaeq ngae pov toeqmaeq, laeq-aer deuq-anr bae aer maeq laer ghae ngae, yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq-euq baqdanae, aqyawf khawf aqya aqyawf aqda lof-aer yawnya-eu, yawbir-eu paqbur seqyaq tiq ghaq pyeuf dovlar-eu mae jeq. Khoerngae povjawr aqli li huiqlar gorlar-awr nae yawnya yawbir-eu paqbur seqyaq tiq ghaq pyeuf dovlar ngaejawr-aq, Aqyawf nae tafdov-euq mawrkawr, aqyawf nae janr-euq mawrkawr khoerdeuq, aqyawf da nae janr-euq navmaqtser anqpoeq anqpoeq-aer anq-eu mae jeq. Aqyawf da nae janr-euq navmaqtser anqpoeq anqpoeq-aer anq ngae, aqyawf nuinoeq par-ir mae jeq khoerngae povjawr-a. Awr, ngar-aq ngaq da taf-aer nya dzaeq-ir mya. Ngar-aq ngaq da taf-aer bir dzaeq-ir mya, ngaq da taf-aer nya dzaeq-ir mya. Ngaq nae janr-euq mawrkawr, ngaq nae tafdov-euq mawrkawr, ngaq da nae janr-euq navmaqtser aqcawq zeur dzaeq nga. Ngaq nae janr-euq mawrkawr-aq, ngaq da nae janr-euq mawrkawr navmaqtser anqmuiq dzaeq nga laer hawmawr ler mae jeq lawq. Teumirnae ngaq nae janr-aq muiqdzaeq nga laer, ngar nar ngaq da navmaqtser nya dzaeq-ir mya laer noeqler mae jeq lawq. Teu-eu baqdanae aqyawf da aqyawf-anr bae dawqmaeq dawqtsov mr ngae, aqyawf da aqyawf-anr bae laeq-eu deuq-anr toeqmaeq laer, aqyawf da aqyawf-anr bae dawqmaeq dawqtsov nuinoeq nuidur bif ngae, aqyawf maqnarhaq nan-a jeq lawq. Ngaq-anr taqpar narhaq lar, ngaq-anr taqpar maeqlar laer, ngar nya ganq le laer, ngar nawq navmaqtser nya lar le laer, ngar nawq navmaqtser maqnya-eu lawnmr-aq, nawq nae janr-euq mawrkawr navmaqtser maqanq muiq-a laer, aqyawf heulof-aer noeqler-awr nae aqyawf da-anr taeq mae jeq. Aqyawf da bae heulof-aer taeq baqdanae, aqyawf da, aqyawf aqli-anr dawq tiqdawq ni dawqmaeq maqpar maeq ni, naqbyov lef-awr nae, aqyawf mr-eu gar aqyawf mr-aer jawr mae jeq. Arnan aryamq myanrlar ngae, aqyawf da navmaqtser bilar-euq mya, aqyawf da navmaqtser bymrlar-euq mya, aqyawf da navmaqtser nyalar-euq mya laer noeq-eu aqli khoerli, aqyawf nae janr-euq mawrkawr, aqyawf nae janr-euq myawq maqanq muiq-ir pyeuf-ir-a jeq. Aqyawf nae janr-euq mawrkawr, aqyawf nae janr-euq myawq maqanq muiq-ir pyeuf-ir ngaejawr-aq, aqyawf irshaq shaqle mae jeq. Aqyawf irshaq shaqle baqdanae, aqyawf noeqmawr lar-eu mae. Noeqmawr lar nae aqyawf da jawrgar le-euq mae. Or, aqda-or laer, ngaq nae janr-euq mawrkawr, ngaq nae janr-euq myawq maqanq muiq-ir pyeuf-ir nga, aqcawq maqzeur pyeuf-ir nga laer, ngar irshaq shaqle mya laer aqyawf da-anr cavgaq le ngae, aqyawf da nae maeq-euq tsov-euq, aqyawf da nae toeqmaeq toeqcae mr-euq gar aqyawf maqgeuf mawf-awr pyeuf-ir baqdanae, aqyawf da tiqjeq maqmaeq pyeuf-ir mirnae, aqyawf da tiqjeq maqngaeq pyeuf-ir baqdanae, aqyawf heulof-aer shaqle nya, zanqle nya, heulof-aer gar awvle nya laer arnan siqler mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, aqda-or laer, ngaq-euq daefzir lafkhoer nawr saqlaq geuf nae ngaq-anr aqmyanluf maeqnaeq laf-awr, ngar aqda-anr bae dzeurlar ngae aer lof-aer maqpar aer ma laer, ngaq-euq daefzir-anr nuinoeq nuidur bifnya dzaeqdzaeq-eu ghaq nawr tiq ghaq taef mya da-or laer aerkhof naeq-awr, aqda khoertav dawqmaeq dawqtsov par mrnya lar ngaejawr-aq, aqli khoerli mawrkawr janr-eu aqyawf paqbur siqyaq geuf-eu mr myawq khoer par mr muiq nya lar-awr nae, meuq khoer meuq-anr mirkhanq khoer khanq-anr anqmuiq duidui-eu paqbur siqyaq tiq ghaq par pyeuflar mae jeq. Gaq-euq nyir deuq, iqnan aqduimaf nae yagaq-euq garkawv heu-anr sharnoeq-awr ngae, aqdui-anr nuinoeq nuidur bifnya duidui-eu, aqdui-anr dawqmaeq dawqtsov mrnya duidui ghaq, aqdui-euq aqda nga laer mawrlar mya lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, iqnan muiqdui dui-eu aryamq ya lafkhoer heulof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf mya. Ardanqbae sanqbof yawhuiq kof lafkhoer anr-eu muiqdui jaq duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu laer ya aer nga. Aqda khoerda, nawr e laer kur-eu aqda khoerda, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer lof-aer aqyawf mr ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf kharaer lof-aer aqyawf aerdawq narhaq ngae, aqyawf nae mr-euq shaer-euq dawqtawvluf pyeufler-awr, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jeq aernaeq laf, nawr kakhof-eu jeq-anr zani, nawr shir-eu jeq-anr buq-ir ni lawqlawq ma tiq mq deuv-awq. Ngaq nae kharaer-eu lof-aer janr-awq. Ngaq nae kharaer-eu arbawr khoerjeq deuv nae yajanr mae. Maqlav nar maqlav, maqsaq nar maqsaq, yafbawr nar yafbawr, shiqshaf nar shiqshaf, sheuqcuq nar sheuqcuq, maqluq nar maqluq, bawrbyaf nar bawrbyaf. Miqyaer nae kharaer-euq arbawr, Miqyaer nae kharaer-euq arjiq nae yalaef-euq mae. Miqyaer kharaer-euq lof-aer aqyawf mr-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer, Miqyaer kharaer-eu lof-aer Nawr-aq mr-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu aqda pyeuf ma lor laer, aqda pyeuf-eu deuq khawf yawqha yawqha sharnoeq-awr, zaq pyeuf-eu deuq khawf yawqha aqda nae maeq-euq tsov-euq, yawqha aqda nae toeqmaeq toeqcae mr-euq gar narhaq geuf-eu aqli ma lor, aqli tiq ghaq pyeuf ma lor, aqbur tiq ghaq pyeuf ma lor laer aqduimaf daefzir lafkhoer sharnoeq kar-eu. Iqnan aqduimaf tiqpov nar aqma aqda dawqmaeq dawqtsov mr gar maqnar mawf-a. Aqda sanqbof maqya jawr-euq gar, aqma sanqbof jeq maqnya gar, Ngar sanqbof tserdar-euq, ngar taerkeuqdoq jawrjir-euq, ngar tsawrganr anr-eu, aqma aqda maf sanqbof maqya jawr-euq tiqjeq maqsiq nya laer, yawqha-euq aqma aqda-anr noeqteq mae lawr. Yawqha-euq aqda-anr noeqteq mae lawr. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir lafkhoer, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq aqda-anr bae noeqteq lof-eu daefzir pyeufluf nar lavsav kar-euq. Aqjeq mirnae nga, aqdui-euq daefzir-anr dawqmaeq dawqtsov mrnya dzaeqdzaeq-eu ghaq, aqdui-euq daefzir-anr toeqmaeq toeqcae mrnya dzaeqdzaeq-eu ghaq, aqdui-euq daefzir-anr jarnoeq jardur mrnya dzaeqdzaeq-eu ghaq, aqdui-euq aqda pyeuf mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf